Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta Oyentenan bon tardi, saludos di parti di nos ke Boneiru bek, felis djabièrnè, un djabièrnè tardi, nos ta ei bek awe tardi na Voz di Boneiru 94.7 ku nos programa Nos Bèrdat. Tardi nos ta ei huntu ku Shair Theodora ku djabièrnè tardi lo ta bai kon ta un ko-host di programanan i awe tardi huntu nos tambe ta Elvis Soliano, otro hoben tambe ku Ta decidido pa laga su bos wordo tende. Bon tardi Shair, bon tardi Elvis. Bon tardi James, bon tardi Elvis. Bon tardi James, bon tardi tambe Shair. Y tambe danki pa e invitacion hoy pa bo programa y tambe tambe pa tur nos radio oyentenan cu tambe ta scucha nos tambe riba e linknan tambe cu ta sigui nos. Un felis tardi pa bosan tur. Bon tardi nos ta start ku un dicho di Martin Luther King Junior se nos ta hasiendo 20 luna di januari aki ta ta un di ultimo dia mi kere pa januari e ta bisa funshon di edukashon ta pa siña hende pensa intensivamente i kritikamente. Un inteligencia hunto cu su karakter, esey ta e obhetivo di educacion berdadero. Pensa intensivamente y criticamente, criticamente ta un palabra cu nan nos a para bira manera un palabra malo na Boneiru, un palabra caminda. Di acuerdo den antaño nan nan ta bisa nan ta pone nan ta yama e heks anto nan ta pone nan riba nan ta briga brandstapel pasobra nan a bisa nan nan tin otro un kon a pensa awendia e palabra criticamente na Boneiru a bira algo asini awe nos ta bai combersa un rato sigur sigur hunto cu Elvis Soliano y Shair Dimes ta bai nos ta bai pasa un atardi cu basta informacion pasobra nos tin un par di cos di pasa e tardi cune bon. Pa pa start, Shair i Elvis, nos ta start ku un un artíkulo òf un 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 pensamentu òf un komo e sa un vershon di un un hóben boneriano tambe ku a tin su pensamentunan pero pa motibu di represaya, motibu ku e no por saka su kara na na radio bin dilanti, no bisa ku ta bèrdat pasobra ta hopi tin, Bonaire ful ful, ta pensá nos tres so sintá wetari akinan poko nos por hasi koki, pero nos el a el a disidí si di e ke ekspresá su Pensamentunan, anto el a skibié, anto e ta keda anónimo. Tur hende ku ke ekspresá nan pensamentunan ku keda keda anónimo no ta problema. Komuniká ku nos libremente ku Shair tambe. Shair, ki bo number ta? Ya, Facebook mi mas tantu. Facebook, si. Prefera Facebook. Por cierto riba Facebook of ami. Theodora Facebook. Of ami mes, mi number ta 7825664 of Facebook tambe di Nos Kier Boneiru bek pa ta haña nos. Anto si bo ke skibi algo, si bo no por bin dilanti ainda mustra bo kara. Si nan si nan por tende bo bos mi ainda tampoco, skibié. Nos ta wak ku nos por handle kualke programa asi. E hopi ke skibi esun dje un siman, dos siman, kasi un siman mei pasá, pero awe nos ta lese, nos no hay un chèns ku nos por lese tarde awe. Bon, e ta bisa asina aki, Ami ta un boneriano hopi preokupá pa mi hendenan boneriano ku ta pèrdiendo tur nos kosnan riba nos mes isla. Mi problema ta ku mi tin ku keda anónimo, anónimo pa bisa loke ta preokupá mi i asta den kos inhustu ku ami ta pasa den. E problema di mas poderoso, problemátiko i peligroso ta ku nos tin na Boneiru yamá manipulashon. Manipulashon ta un sistema ku ta wòrdu usá pa hasi hende siegu, surdu, kontentu, tristu, swak, sin bèrgwensa, materialista, falsu, krea rabia den bo, buta ku bo ta diskriminá i bai kontra di bo mes hendenan, asta bo por e por hasi bo loko. I tambe manipulashon ta wòrdu usá pa tene tene bo bo bobo i pober. Manipulashon ta un arma ku nan a usa for di tempu di katibu riba nos komo hende pretu pa dominá nos komo hende pretu ketu bai awe ten aña 2021. Ta manipulashon mes tin nos komo hende pretu dividí i no por laga nos uni ni apresiá i respetá otro. Pes pero si ta buta nos ku nos ta bringa. I asta diskriminá otro. Por ehèmpel, te ku awe mes nos por mira kon nos ta pleita i rabia bira enemigu ku otro pa motibu di religion, polítika, storianan manera San Nikolas i awor e situashon di coronavirus. Manipulashon ku a wòrdu kreá for di hende blanku oropeonan i ta wòrdu imponé riba hende pretu ku ta buta nos komo hende pretu balotá, diskriminá i bringa otro, pero tòg Nos ta trata e hòmber blanku masha kariñoso ku rèspèt, asta tin miedu di dje tambe. Manipulashon ta buta ku nos ta kere mas lihé den estrañero blanku oropeo en bes di kere den nos mes hendenan kolor pretu. Anto e otro dos podernan sagrado ku nos tin ta ta nos derechonan i libertat. Sin nan bo ta un katibu ku no tin nada i no por hasi nada. Anto, ami ta bisa ku nos ta un katibu pasobra no nan a mara nos i brainwash nos den nos kabes i no a mara nos na man ku pia e biaha aki ni bati nos ku zwip manera den tempu di sklabitut, pero awor aki nos ta un katibu den bachi nobo. Nos ta katibu kontentu. Nos por ta un katibu sin sa ku nos ta katibu si bo no kapta kiko ta hasi bo katibu. Awe nos ta culpa nos politiconan cu nan no ta yuda y proteha nos, pero pasobra nan mes no por dicidi na pa Boneiru mas dor cu nan a entrega nan poder cu ta nos tur como Boneiano su poder y y di dicidi den man di Hulanda y awor Hulanda ta dicidi riba nos y pa nos. Loke si cu nos politiconan local ta haciendo te awe ta. Ta bisa ya meneer y sinta warda riba orde di Hulanda pasobra nan mes ta manera un popsi na liña den poppenkast. Wak un ehempel riba nos gezaghebber mes, e no tin curashi ni poder pa bisa Hulanda ni un biaha no of para algun cos cu no ta combini Boneiru cu su Bonerianonan, pasobra el a firma un acuerdo pa mara su mes na man cu pia y entrega su poder di dicidi den man di Hulanda. Esaki ta mes un ehempel di e sistema di nos politiconan manera Ramoncito Booi y Jopie Abraham a haci y firma pa hinca Boneiru mas den man di Hulanda y laga sa cu nos mes no por dicidi y maneha nos isla. Sea nos gusta of no, nan ta culpabel pa tur e actonan inhusto y incorecto cu e pueblo ta sufri di dje awe. Un otro punto mas ku mi ke klarifiká mas detayá ta, ta nos derecho di ekspresá nos dolornan, nos derecho pa manifestá i por kritiká nan tur ku ta partisipá den sistema ku a apseptá kosnan di inhusto riba e pueblo. Nan ke kita e poder di e tipo di derechonan ei for di nos pa nan dominá nos manera un diktadura. Anto ta esei ta e sistema di hasi nos un katibu atrobe un biaha mas. Antes nan a yega di drenta riba nos teritorio ku arma manera skopèt, swip, bui ku kadena pa mara nos, bati nos, rape nos dilanti nos kasá i yunan, hòrta nos, usa i bende nos, manipulá nos, mata nos, benta nos na laman bibu pa tribon kome nos, kologá i mara nos na palu i bati nos i sende nos na kandela laga nos muri sufriendo. Esaki ta manera kon nan a kuinsa ku e manipulashon pa dominá nos komo hende pretu pa tin miedu di nan. Ki ora nos mira nan pa nos kai na rudia i adorá nan. No kere ami, pero esei ta e realidat. Bo por bai buska den historianan pero tambe bo mes por mira awe ta pasa ku nos tur na un manera nèchi i fini. Na Boneiru hopi hende tin ku keda ketu i soportá abuso i inhustisia. Hopi boneriano por bisa bo tambe ku nan tin miedu di papia, miedu di ekspresá i tambe di kritiká loke no ta bon pasobra nan ta pèrdè nan trabou pa motibu di menasa i represaya. Sorry, mi ta ripiti esaki. Na Boneiru hopi hende tin ku keda ketu i soportá abuso i unhustisia. Hopi boneiano por bisa bo tambe ku nan tin miedu di papia, ekspresá i tambe kritiká loke no ta bon pasobra nan ta pèrdè nan trabou pa motibu di menasa i represaya. Hopi chèns ku asta bo amigunan e famianan por bira kontra bo tambe ora bo wake up, kuinsa kapta e kosnan mas skèrpi i bo ta kuinsa bira muchu krítiko. Pasobra esei ta un sistema ku mayoria di nos a kustumá kuné. Nos a kustumá pa nos keda ketu i humilde sin hasi nada ni logra nada. I pa asina nos keda bobo, siegu i pober i bon dominá bou de poder di shon blanku, doño di katibu. Ami mes ta un boneriano komo víktima anónimo. Ku tin gana di demostrá mi kara, pero pa motibu di sistema di represaya i menasa mi tin ku keda ketu i no por bisa loke mi ta haña ta bai robes. Ta hopi tristu i inkorekto kon nan ta imponé un sistema inakseptabel asina riba pueblo boneriano kaminda mi ta mira kon makamanan si ta bisa i hasi tur sorto di kos i asta kos inkorekto mes riba nos isla. Kos ku bonerianonan no por hasi i no ta hasi, pero niun hende ku der den posishon pa bisa na nan i para nan no ta hasi nada. E diskriminashon ta hopi grandi riba Boneiru ku bo ku bo mes ta kere. Vários di nos hendenan ta bai sinta na restaurant bebe biña, huma sigá, konta makamba nan tur nos plannan di desaroyo pa nos yunan pa den futuro kere ku ta e makamba ta bon ku nan. Pasobra e ta hari ku nan. Anto despues nos mes hendenan ta bira bin bringa ku nos, diskriminá nos. No ta apoyá nos mes hendenan pa desaroyá i logra nada pa nos mes riba nos mes isla. Esaki tambe ta e sistema diskriminante ku ta andando den Boneiru hopi fuerte. E tres kosnan ku mi tin problema kuné aki na Boneiru ta, inhustisia, Discriminacion, E derecho cu Bonerianonan no tin pa haci algo, logra algo y disdi pa nan mes. Y ta p'esey nos por nos no por combati pobresa tampoco. Nos no por combati pobresa si nos tin nivelnan di hende desigual riba nos isla. Si nos sigui acepta e cosnan aki, aki dies aña, mas macamanan ta take over completamento, anto Bonerianonan no por haci nada mas riba nos mes teritorio ni cu diploma den nos man. No kere ami, e realidad ta bay sali un dia pa bo mes mira si bo no ta kere of no ta mirele ainda. Tempu lo ta e mihó maestro. Mi ta papia tur e kosnan aki di kurason pasobra mi ke bira bonelianonan den bon direkshon, liber i ku nan derechonan meskos tur hende ta deseá di tin den nan bida. Esaki ta un boneliano preokupá, e ta bistin keda anónimo pasobra e ta bou di menasa di represaya. Wak un nivel di pensamentu. Korekto. Ki boso pensa Wendy? Ki boso ta. Sa James, m'a kapta dos kos, ègel tres kos ku lokual m'a papia siman pasá den dje. Dus den hulandes kon nos tabata trat'é na skol, anto kon e otro hoben tabata trata e boneriano mes. Dus boneriano, mi ta mira kon boneriano a trata boneriano anto kon boneriano a trata e hulandes. Dus esun hulandes un nos klas mane m'a splika bia pasá. Nos niun den ku skol tene ku ami a ta sa e tempu ku mi bai skol mi no a mira niun hende ta tent'é. Pero otro bonerianonan si ta tente otro boneriano. Desde ku e tabata straño. Awo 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 kon a reflexá den bo kabes? E persona ki tambe a bisande, pero den otro un zin. Den otro zin. Awo e otro parti di gezag tambe el a bis'é, mi gobièrnu sa kuma bisa tambe ku m'a sinti ku gezag a muchu soft. Dus ku a laga yen ko pasa bai. Anto e otro parti, e otro tres mi a lubida, mi no acorda e otro si no. Dus tin cierto cosnan ku en berdad m'a splica ku a pasa ku mi tambe mira ku a pasando. Dus kiko un mes a pensa Elvis? Bon, ami lokual ku mi por bisa fe dies dies ku presenta ku tur esunnan ku firmi, mi ta kere nan mester lo a a duna e punto di e klarashon riba nos ku ta nos kultura ku nos tin ku keda ku nos kultura. Esei ta lokual e punto ku mi ke yega esensial. Pasobra mi ta bisa manera awor papiando lokual ku si bo mira bèrdat bo ta papia di lokual di skol ku tur eseinan i bo mira wak e edukashon ku nan ta duna awor aki. Antes nos nos tabata bisa por ta de, het ku een. Awor ki na skol bo ta tene het. Anto obra. Wara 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 wara. Rewind bin slow slow back. Ok. Ke men di nos temporada di skol nos tabata bisa de, een ku het. Awor awor ki mi ta tende nan ta bisa het. Tur kos bira het. Tur kos bira het. Anto obra mi a sali puntra un hulandes pa mi sa pa mi sa bon ta kuantu lenguahe hulandes tin aya na Hulanda. Bo komprende? Por ta e aksènt, manera nos ta bisa di aksènt ta kambia kinan, por ta ban wak kinan ku tambe tin aksènt ta kambia. Anto obra el a bisa mi ta het. Het, het, sorry, het. Anteori ama puntra e ora ke men tur e meneer di skolan di antes ku tur esunnan profeshon ei ke men ora ku nan a studia anto ku nan a bin siña nos muchanan ke men tin kosnan ku no tabata kuadra e ora ento ku rasonnan anto. Ke men di tin kosnan ei ku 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 si awo tambe e bisa kuenta di ni ku diploma den bo man asun di diploma ei tambe ta un issue tòg? Korekto pasobra wak diploma ya pasa mi yama pasobra mi tambe ta hopi preocupa hopi pa hopi di nos esunnan ku a bai studia afo ku tur eseinan ya bo mes sa bo tin ku paga bo bo kon ta bisa e sèn ku bo tin ku paga pa bai afo ku tur eseinan despues bo tin bo tin ku pag'é bèk bo komprende. Studi finansiero un kon sa un fiansa nan a duna bo komo pa bo studia. Korekto awor mi ta bisa e persona bai studia. El a duna tur di su parti pa su pa e por bisa ke por bin por tin un mihó futuro p'e bin mañan Boneiru p'e bin traha. Awor ke ta pasa bo ta yega kinanan pa soportá bunta famia di esaki bunta famia di esei anto einan nos ta nos ta ekutá hopi kos na e bandanan paso bo ta bisa wak e no ta bai a base si bo ta famia pober òf bo ta famia riku e ta bai a base di lokual ku bo studia bo tin un profeshon ku bo mester duna e esun ku bo tin bisa duna Cesar lokual ku Cesar meresé na modo di bisa anto esei bo tin ku hasi. No den un epoca bo ta tende un hende bou so tin hopi caminda ki nan tin funcion bo ta mira un ta cabezan di nan pero e no tin e tech knowledge di locual cu ta riba e tereno p'e saber di e trabou cu ta encera. Anto un macamba bin mañan e ta bisa e persona no no ta no ta no ta cualifica riba e tereno. Pero kico ta pasa? Ta nos mes hendenan ta haci e mesun tipo di weganan ki tene esunnan cu ta sabi riba tereno tene nan abou. Tremendo. Esey ta e realidad di di nos na manera. Awor e ta bisa tambe, por ehempel, ami ta pone koke den dos dos mi a trese un kos den diskushon, por ehempel, wak kon e mucha homo aki tin keda anonimo. E ta eksperensiá Boneiru kompletamente otro. Mi a duna un ehempel, pasobra ayera òf ta anteayera a sali un video nobo, tòg? Nan bisa dies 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 kaminda ku ta tin entrevista ku par di politiko. Pasobra la menshona nomber Ramosito Boy tambe aki den. Ramosito Boy, mi a mira Bernie Elhage, mi a mira Arthur Sile. Mi kier sa ta ai meta entrevista nan no. Korekto. Bo sa mira koe? No. Bo sa mira? Si, mi a mira esei, mi a mira esei. Bo mira? Mi a mira, Bo mira? Bo bo mira e video ei? Korekto, mi a mira e video. Anto si bo mira einanan, nan ta bisa bon kla ku. Nan ta hasi tur nan best pa yuda nos yu teranan ku tur eseinan ei den ke men abordá. Pero si bo mira bon, e kos no ta su riba su realidat. Pero nan bisa Boneiru bai dilanti Pero den ku Boneiru bai dilanti, Para korekto. un e mensahe segun mi mas cliente ta ku Boneiru bai hopi dilanti. Korekto. Esei ta e mensahe. Esei ta e mensahe. Si, Pasobra bon. wak, e e e kos ku mi ta mira hopi bia tambe. Bo ta mira ku aki ta un wega masha shushi mes ku bo ta bai hasi entrevista ku un persona por ta esun ami semper mi a bisa esun ku ta kome for di bolo na modo di bisa wak si bo bisa. Kun bisa mi ku politikanan di a tempunan ei ku ku nan tabata bezig ta goberná ku tur eseinan, anto obra ku nan a gasta plaka ku tur eseinan? Oke, por ta ta bèrdat, pasobra hopi bia un un persona ta bai foto ku un persona, mi ke men di un politika, anto obra pa pa bo pueblo. Ke men, nos a vota pa bo ta sinta einan pa bo lucha pa nos pueblo, no no lucha pa bo famianan. So, Òf pa e mes. Òf pa e mes. Bo comprende? Anto ami ta bisa ki kosnan ki tin ku nos tin wak ku nan ki tin ora riba su rason. Bo comprende? Pasobra wak, awor aki, bèrdat, en bèrdat awor aki ku nos a kai bou di gemeente di Hulanda, ke men tur esunnan ku ta propagá bisando papia masha bunita ku tur esunnan profeshonal ta bisa tende ki nos ta hasi algu Boneiru, pero nan no tin nada di bisa, nan por bisa nada. Pasobra wak, awor ki si bo mira awor aki bon, Tur kos ku bonderianonan tin, algu privá ku tur eseinan, nan ta pura kita nan finnan. Wak, nos por mira Fontein, ta di Boneiru mas. Nos por mira Saliña, no ta di Boneiru mas. Wak, nos tin tres kos akinan na Boneiru. Nos tin turismo, nos tin Sal Company i nos tin Bopec tambe. Pero awor si bo kaba ku tur eseinan. Kiko nos ta keda kuné? Pero e parti Fontein sigur m'a mira m'a mira un potret ku gezag ariba dje ku tur eseinan to ku nan bai kumpr'é bek ota ko ota ta bieu e potret ei ta. M'a mira un potret asina riba Facebook dos siman pasá o tres siman pasá. Ken ta kumpra kiko bek? Gobierno olbe m'a kere Pero pasobra no mira gezag. Para para skucha M'a bo. mira nan publiká un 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 imagen asina ota bèrdat e kos ta òf ta No no tin un punto para mi mi bira e punto mi tin un punto entonces papia seis mi bin riba lokual mi a papia hoy. Tjie, bo ta na altura ku kasi tur tur kosnan ku tabata asina yamá ku tabata di teritorio di Boneiru tambe poko poko ku ta di Antias banda di Boneiru a bira di Hulanda. Anto poko poko dor ku Hulanda a dominando tur e kosnan te disidí eigenlik riba nan tambe. Ke mende Ora cumpra un copo kere ta Bonaire a bay of a ken bay? No, logico pa Hulanda. Ah, mi sa. Bueno, bin bek, bin bek, bin bek. Mi ke bek. E punto mi ta ke puntra, mi ke papia hoy ta, wak ken bo ta kere? E, bo ta kere Ramosito Boy, Bernie Elhage, Nina de Heyer, ku ta, anto ken yama e otro ei? Esun nan ku ta papia, mira, Arthur Sealy tambe papia di e no. Abo compara nan cu e mucha homo anonimo aki. Unda bo sintimento ta? Unda bo kere e e bo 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 cual na bo bo kere bo ta kere mas prome bo aki den momento? No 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 dies aña pasa ora nan a gaña bo, no dies cinco aña pasa cu nan a gaña bo, nan tin straight bay nan mester gaña bo pasobra nan a bisa bo un co cu no ta resulta nunca. Nan a bisa bo un co cu lo ta bira, nan a bisa bo cada bia nan a bisa bo esaki a fala di esaya, esaki a fala di esaya. Correcto. Cada bia abo e nan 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 nan. Na kami sa na den front line trobe na splika ku trobe. Bo pone na ban di otro na e momento aki. Awo aki. No e tempu na eso. E tempu na bo a tin respet pa tur hende. Bo a kere nan pasobra nan politico, nan kiko, nan kua. Pero awe ora ku bo pasa den tur eksperensianan ora bo pone nan dos ban di otro kon bo a kompara e mucha homber ku tin keda anonimo e tin skibi un karta. Ku por ta hopi na deporta na de tres ta wak kenta me via mi computer kon wak kenta so si no si no lewa nan ke bai serio nan ke sa kosi tur hende anto nan pone un set di mi sa kiko sinta graba nan edit nan drecha nan pa bin mi sa kiko nan ke ki nan idea ta ke koke Wak James si nan ke ki nan ke kiko bo ke splika komo sa mira koke koke wak ban ban serio ke koke wetari ki James ban wak ke koke seriamente lokual ku ami por trese dilanti ku mi ta haña hopi jammer ta. Mi ta wak den un manera ku bo ta mira kinana, bo bo ke bo ke bai den manera den ka tempu di katibu di E diesocho guy seis aki tres. den kel anonimo a bisa nada. Korektamente. E sinti e E kos e por sinti e bis'é, kos, e por korekto. papia ni na E no por radio, papia, e no por niun bis'é, kaminda. korekto, Anto pasobra. esei nan e sinta manera manera un Wak, artista bo a ta graba haña, nan. bo ta haña Amo. bo, wak, bo ta haña bo den un front page den hopi kaminda. Ku si bo trese algu dilanti, wak, ami ta puntra asina ki semper, ken bo ta bai kuné? Bo ta bai ku esun ku ta, ku ta, ku ta den un kaminda stret òf bo ta bai den esun den kaminda dwars? Ami semper mi ta bisa esei. Pasobra wak, òf bo ta bai den esun ku ta, bo ke ku yuda bo, òf bo ke esun ku ke kaba ku bo òf mata bo. Laat mi puntra bo asina ki. Wak, pasobra ami ta bisa, wak, bo ta mira e persona aki, si bo mira oke e situashon ku e ta papiando ta algu ta hopi serio. Anto no mester tuma e konan ki bon nota, komo di gobièrnu mester por tuma e konan ki bon nota. Pasobra wak, e no ta den un manera, den un base ke men den manera ku bo ta bisa ku ta algu bon. Ke men ku bo ta mira den un persona ku ta e no por papia, e no por presentá su mes. Por ta e lo ta un ámtenar, por ta e ta un polis mes. Sí, pasobra pasobra bo papia, yu hende ku a traha gobièrnu bo papia. Bo komprendé? Ta ta Bernie sa bo papia ku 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 Bramoncito sa bo papia, ku Nina sa bo papia. Sobra tin keda ketu skucha nan papia, mi sa kiko lokual nan papia. Korekto. Anto bo sa ki mi ta haña hopi yammer ku nan ta bai hasi pregunta riba esunnan ku nan sa por ta esaki haña di kome djaki bandanan. Anto nan ta hasi e pregunta. Nunka no ta bin den front page ki esunnan ku tin tin sa ku tin nan problemanan. Anto ora nan ta bai gaña otro kaminda. Wak, den ABC ta un lenke ta. Laga nos bisa esei manera ta. Tur lokualnan ku ta pasa na Boneiru aki, nan ta buska pa propagandanan na Aruba i Kòrsou. I nan ta purba E manera di manipulá hende den tur seso pa gaña hendenan pa nan tambe kai den mesun geval bisando ku Boneiru ta bon nos ta bai dilanti ku tur eseinan. Bo bo riba rai koi te koi na bezig ku ne wou te koi na bezig ku ne momento aki wak kon e mucha se yama sa kiama Orkidia Orkidia ta ta kinan to se ku nos se yama sa. Niun hende no entrevisté na Boneiru, niun radio, niun televishon, un un radio so dia tur sobrá no entrevisté. Un mucha ta tin kurashi, te kon aki bo tin promé duna hendenan e forsa di por papia lokual nan sinti. No, nan tin pone hendenan ku nan ta tin kuantu bia dilanti hues, kuantu aña dilanti den den korte a pone nan splika bo un kos trobe. Pero awor si mi pregunta ta si abo komete algu, si abo komo persona komete algu, nan ta bisa bo ta daña bo nòmber tòg? Ku bo no por haña trabou niun kaminda tòg? Awor ta kon nos ta digualá esaki? Anto e ora manera lokual ku bo ta splika mi ku ta tin kues ku. No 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 no, dame splika bo, asina e tata, años e na keda den korte, años nan ta dilanti kos, años, no un biaha, kada elekshon nan dilanti. Nan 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 tin un kaso kontra nan, nan hasi kiko, nan kuenta di oro, kuenta di kua, kuenta tur sort di kos, stapel di kos. Korekto. Nan kuenta ku nan benta un banda, anto nan bin pone nan sinta dilanti un mic splika kon bon kos ta. Si bo wak e historia mes di West Indies Company no, si bo bai bek den e pasado no, anto si bo mira bon, bo ta realisa hopi kos ku a sosode, ta sosodiendo awoki den epoka awor aki. Pasobra wak, Si bo mira e temporada ku nan wak, si bo mira Boneiru, bo ta tin Arowakenan antes. Niun ta tin, niun ta den base di esklavo. Bo komprende? Des mayar nan ku yega, ta nan a pone e personanan ei den e e parti di esklavo. Bo komprende? Nan a bin ku remedinan, e mesun Ero Europanan ku a bin ku remedi, ku ta papia ku hende di vasina, ku tur eseinan pa tur hende. Despues nos ta papia riba esei. Anto ora kaminda ku nan tabata Paso e indiannan no tabata pa nan, nan ta traha du bon, anto nan ta duna nan remedinan malu pa kaba ku nan. Bo komprende? Anto, wak, e West Indies Company mes ta bayendo Aruba, nan ta hòrta tur oro ku tur eseinan. Bo komprende? Awoki bo ta papia ku hende si, bo ta, bo nan, nan mes, nan ta yorando, Aruba ta yorando pa Hulanda duna sèn na modo di bista pa den situashonnan ku nan ta presentá ku tur eseinan. Bon, nos ta bai papia di politik, lokual politik a hasi o loke a hasi. Pero anos nan ta wak hopi den lokual ku nan ta awor ki den e situashon ku a presentá pasobra esaki no ta den promé den estante ku e lokual ku ta sosodiendo awor ki di coronavirus pero promé asta den Kòrsou tambe den promé pueblo soberano tambe papi'é el a bisa kon frankamente ku e e hulandesnan ki ta wak pa nos kai bou bai bai boi awa. Pa nan por yega i nan pa nan por bira kabesante di tur kos. Wak kuantu bor toren bo haña bo kuné? Bor toren na Boneiru, bor toren na Aruba, bor ta bor toren na Kòrsou. Pasobra wak e koke ta un kos ku nan nan ke haña e lugá aki pa nan por poderá di djele. Bo komprendé? Ta esei ta tur kos. Pasobra wak, ami ta haña hopi straño ku Hulanda si ta bon ku Venezuela anto ki banda Hulanda si no ta bon ku Venezuela ki banda nan. Bo komprendé? Esei ta mi punto di bista. Bon, esei nos no sa e konai, esei konai no ta den notisia kinan. Nan ta publica. Nan a konai ki bon daña nan den un entrevista nan kinan. Esei nos ta keda for di e informashon. Bon, pa un break. Nos bin, nos ta bin sigui kombersá ku Elvis Soliano awe djabièrnè tardi, tambe Shair Theodora pasobra e ta interesante pasobra wak kon nos boneiano ta wòrdu wòrdu strobá. E tin rason, no katibu bo ta traha a no bo papia, keda ketu, traha, keda ketu. Pa un break. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk. Nos Kier Boneiru Bèk no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Bai nos programa Nos Berdad, berdad di nos Bonerianonan. Na Voz di Boneiru 94.7 nos ta den aire y nos ta sigui cu informacion y concientisacion. Si Elvis, awor prome break nos tabata combersa y bo bisa bo haña algo, bo tambe haña algo anonimo? Corecto, sigur sigur, sigur sigur, ta hopi nan ta, hopi nan ta, sigur sigur. Bon, mi por laga James mes tambe les'é tambe, lo ta hopi bon tambe, klaru, òf mi mes ta les'é tambe, ok, bon. Ok, aki ta bini, aki nan ta bisa, na, nan di Boneiru a bai dilanti, tòg? Ok, e ta bisa Boneiru bai dilanti pa makamba mas tantu i no bonerianonan, pasobra tur kos ta makambanan, son ta keda haña nan. E ta bisa Boneiru tin mas pobresa ku ántes. Voedselbank, kosnan ku nunka nos tabata tin na Boneiru. Bonerianonan no por haña un trabou klave i bon pagá pero makambanan sí. Bonerianonan no por haña un tereno pero makambanan sí. Tur kos nos ta pèrdiendo aki na Boneiru. Anto tristu ta ku nos gezaghebber plus nos politikonan tur nos por bisa ni disidí mas pasobra nan mes a entregá nan poder di disidí i e libertat i nos derechonan den nan manera di Hulanda. Esei ta lokual ku e meneer ke. No, ta asina ta, ke men di. No wòri, si boso tin pensamentunan, manda nan pa nos, nos ta kompartí nan, pasobra esei ta e úniko manera, manera nos a bisa na kuminsamentu, e Martin Luther King su ekspreshon di funshon di edukashon ta pa siña un hende Pensa intensivamente i kritikamente. Nos a bai skol ta pa nos pensa pa nos mes kritikamente, anto ekspres'é. No laga yone gaña bo, a abusá di bo òf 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 tene bo bou di dominio pasobra lokual ku bo pensa ei. Anto nan so tin bai traha un pelikula òf un un novela pasa dies dies dies, Ramosito komo hoofdrol, Bernie komo Kon yama esun kon yama esun dos den di dos den pelicula kon yama e di dos den pelicula E di dos man derecha? Si den pelicula tin un frou anto di dos kinan e co-star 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 Bernie como co-star anto bai Janina si mi tin bis'é awe tardi pasobra ta un abuso un guy tin keda anonimo anto nan se sinta papia na boca grandi esei ta e problema mi tin ku awe tardi mi tin problema ku Bernie ku pero un hende tin keda anonimo pasobra si ke gaña papia un kos a bin busca mat'é. E koe tin bai kambia. Orquídea bisa pasá nos tin kibra tabú. La bisa, Orquídea bisa nos tin kibra tabú, nos tin kibr'é. Korekto. So aki sea nos tur of nos yun, nos tur of nos yun. Esei direkshon tin bai awor aki. Nos tur of nos yun. Abo so bo papia, sorry. Papia, ha, aki ta pasa. Esei no menasa nos, no bisa nada. Aki ta pasa. Gewoon nos tin kibra tabú. Spanta, no spanta, spanta no, nos tin kibra tabú. Ku tin ku ta abo so por papia, ta abo so tin tin bos, anto na na Kòrsou ku Aruba tur kon ahí ta un abuse ku kita. Korekto. Pasobra na tin nos tur pa hende kens aki nan. Pasobra manera nos ta papia bia pasá den e lokual di salubridat, nos ta papia e bon kla, pasobra mi tambe wak, ami no ta bai a base ku kosnan ku hende bisa mi o laga bisa mi, mi ta bai papia kosnan ku a pasa ku mi mes persona, ke mi ami ta gusta traha ku prueba. Pasobra wak, mi a tende bia pasá, nan ta papia na Aruba bisando, si, mi hendenan, mi por tende tur kos ayá banda nan, mi por pa pa sa kiko ta pasando. No, bo mester ta aki nan na Boneiru, anto e ora bo ta realisá kiko ta pasando. Pasobra mi tambe por gañá bo. Ta mes kuantu medianan ku bo ta kere, tur e lokual nan ta bisa ku e vasina, kuantu dòkternan profeshonal ta papia, anto dòkternan profeshonal manera nos ta nos nos ke indiká e e lokualnan ku nan ta bisa riba hopi terenonan, ke men di vasina ku tur e konei, bo komprende? Pasobra mi ta kere. Wanneer kos di vasina aki mi mi ta kontra di djele, mi ta mira hopi hende ta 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 bisa mi na moti bisa nan ke pas'é pasobra den geval awo wak si bo e e coronavirus ki por ehèmpel si tabata asina asina peligroso manera hopi hende ta bisa ku ta tin tantu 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 hende ku a ku a haña e coronavirus anto hopi mira kon coronavirus ta bahando pasobra hopi vuelonan ta bai sali pa Merka wak kon nan ta bahando pasobra pueblo pa pueblo no sali. Mira e kos aki bisa, ah, kon bo ta pasobra na modo di bisa awor ki si bo mira bon mes, si e ta asina, asina peligroso, anto ori no por laga ni KLM ni tui biniendo aki na Boneiru, pasobra bo ta protehá bo lugá. Pero, pero, pero mi ta brua mi ta pasobra nan di ta boneianonan a pega ku ku corona, ta boneianonan a plam'é. E hulandes no tin corona? Wak, e kos ei. Of, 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 of na, of, of Curaçaoleño no? E kos ei. Pero hulandesnan no. No. Hulandes Mi no mira nada bisa no, mi hulandes no tin corona, no plam'é tampoco. Curaçaoleño semper pasa Straño, bisa. no? Pasobra Hulanda, Semper. Hulanda ta e e epicentro di Europa. Hulanda tin mas tantu problema ku Awor corona tin ku una la ku bini yunan. pa yega te na Pero Kòrsou, nesnan ku pa binti yega te nan na sin Boneiru. din'é. Ta ku Kòrsou tin'é, ku Boneiano tin'é. Korekto. Ta straño, a mi esei straño. Mi sa so ta ta kontrolá na. Pasobra tin tin diferente vuelo. Tin di Hulanda ka bin Boneiru. Tin di Aruba tambe of nan sera frontera ku Aruba? Aruba abri ainda tin pa ku Boneiru to. Awel tin di Aruba tambe bin plus di Kòrsou o di kon boso bisa di Kòrsou so? Esei no ta eerlijk. No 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 ta test e ku ta na ta test e ku ta esei test ta test of por ta na test un si anto nan wak oh abo no no esaki test bo ta kere ku nan e posibel of ta of ta oke ta koe kens nos a papiando of ta kon e yama koe teoria di kon e yama koe. Teoria? Sí, nan yama e koe di konspirashon, conspiracy theory. Conspiracy theory na papia na Korekto, esaki. no, no, no. No, of ta, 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 of bo di mag pensa kritikamente. Wak, bo sa e ko ku tin problema ta ku tin ora ku hopi hende trese ko dilanti, manera esunnan ku ta yega e papia bèrdat, nan ta yama nan loko. Dikon nan ta yama nan loko? Pa diwelá tur hende fe nan, pasobra hendenan ta baña sa e realidat. Esei ta tur e kuenta. Pero Einstein tambe ta loco. Wak, e no ta bai a base con mi, wak, e no ta bai a base, laat mi splika asina aki, wak, e no ta bai a base con bo ta bisti profesional, e ta bai locual bo curason ta sostene p'e persona cu bo ke yuda. Mane ami, mi a bisa semper, mi ta den e locual cu ta Oxi Plus, y mi lo brinda pa mi pueblo, pasobra mi sa ke ta algo natural cu nos ke yuda nos pueblo. Fe dies dies a presenta, Aki ta tur lokualnan ku ta natural i abo ta presensiá tur lokualnan ku ta remedinan genériko. Aha, sa bèrdat, sa bèrdat. I di presensia bo kuminsá haña hopi hende a bira malu i ein problema ku tur eseinan start, ok? Fei dies dies a bisa tur hendenan ku yega a e edat ochenta i piko aña ku no tin verzekering pasobra nan nan a biba hopi aña anto eseinan di verzekering nan por kubrié. Ta Dios nan a bira no. Mi no sa. Awor di ripiente ora ki si bo tin un vasina ku bo por hampia pa yuda nan, na modo di bisa. Anto e ora tin kos Ku no ta kuadra ku rason ki nan ku nos mester kumsa mir'é, korekto? Awor kuan kuantu luna e vaksina e dura pa sali? Wèl, ami ke sa ta un aña i piko òf kon, pasobra wak e Pasobra covid mes tin un aña. E e presentashon ku nos ta tin, mi ke men e kombersashon ku nos ta tin ku dòkter Roy Martina mes la splika tur kos, amplia tur kos. Mi kere tur hende ku wak e kos i sa presis presis kon tur e kosnan a kana kana pasa. Pasobra wak ora el a bisa ku hende tur e dòkternan. Nan ta cuestiona nan of nan kita licencia, nos sa kico a pasa na Boneiru. Nan a bisa tambe ku tur lokualnan ku hendenan ku ke yuda hendenan ku remedinan natural, nan ta manda hendenan di por ta inspectienan pa para nan ku tur eseinan pasobra nan tin ku bin lokual ku nan ke hasi ta un lenke ta. Bo komprende? Anto obra Dòkter Roy Martina a splika bon kla tambe, minimal shete pa dies aña. Bill Gates por manda shen hende mes riba un e produkto vasina, pero ku ora bon bo tin un termin, bo tin un ternei ku di tantu aña ku bo tin ku ampiele pa bo sa kiko te bay werkingnan di e lokual ku ta kai den vasina. Pasobra si bo duna e personanan awoki, bo no sa ki ta pasa ku nan. Bo a komprende? Awoki tur hende ta papia ku hende, nan ta hasi nan un pregunta na Merka, puntra nan e DNA, niun hende por duna kontesta na nan. Bo ta bisa si bo pasa e vasina, bo niun hende por duna kontesta ku e ta yuda bo si òf no, bo tin keda ku moudkapje. Anto tin un kos ku no ta ku no ta kuadra entre riba nan tòg, ku nan ta no ta sigur lokual ku nan ta bisa. Awor mi punto di bista mas sinsera ta riba esunnan ku nos ta papia di e publike gezondheidnan ku duna mas informashon nan tin ku duna na Boneiru riba e lokual ku nan ke bai promé ku nan bisa nan ke duna un verpleegkundige òf nan ke duna nos grandinan. Awor kiko abo pensa? Abo lo laga pueblo tuma e vaccine aki of bo bisa no? Wak, ta meskos ku nos ta papiando awor ki dilanti nos ta splika tòg? Hopi hende no ta tene konan na serio. Wak, tur hende ta bisa por tata koe kens nos ta papia? Kuantu bia nos ta papia kos kos ta presentá mañan? Pero ya ta lat, pasobra nos ta splika bosnan. Bon, na preferá kere, no kere, wak, manera hendenan ku. Ku ta papia na televishon e dia e dianan aki den dies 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 si segun si nan kere to. P'esei awor mi a puntra ken bo ta kere bo ta kere e mucha homber aki kualkier anonimo ku papia su Ah mi ta kurason kere sigur sigur of bo pasobra kere mi ta esun kere te so te uniko anonimo mi ta kere tin mas hende ku tin e pero no tin e e korahe pa bin dilanti pa papia. Tin dama kere ku tin hopi mas. Pasobra den mi ronchi mes den mi krennan di amigo mes tin hopi. Tin a critica pero nan no ta bin dilanti. Laga nan skibie no, p'e biaha ki bisa skibie maske den WhatsApp pa bo. Manera nan skibi manda pa Elvis hoy. Correcto. Laga nan manda den WhatsApp pa bo Shahir. Nan bai pa purba si Mentira, paña puro si keda wak. dos pa otro Wak semana. nan, wak nan. Nan kier skibi nan pensamiento maske den WhatsApp mes of loke sea. Anto nos a lese pasobra Wak. tin tin ku Manera kico algo ta ku mi kier movi. trese dilanti tambe ta algo ku ya, ku mi a expresa den mi tata mes, ku e remedi ku nan a dunele. Anto despues papá mi a analisá pa wak mi tin mi dòkternan ku mi ta traha kuné tambe. Ku mi a bai analisá hopi kos riba terenonan. Anto pa bisa bèrdat World Health Organization mi por kere mas den djele pasobra tur kos ta plaka. Wak sèn ta kosnan ku ta kambia hopi hende su mente. Tin hopi rektonan. Anto obra anto kiko ta pasando ku ainanan tin un geval ku mi bo tin ku wak bon kiko ta bai pasa. Bo tin paga bon tinu. Bo komprende? Pasobra wak, si un produkto ku nos ta buska, nos ta dunando na hospital, ku bo ta bisa, pa mi tata mes mi ta papiando awor aki, un brain damage òf pa hende loko, anto obra por ta base un fout. Bo a duna e remedi malu, pero bo ta keda para riba te malesi tin, pasobra ora bon, si e no ta tin e malesi, bo a duna e produkto, e tin su bijwerkingnan den dje. Kòrda esei. Ke men, mi a sinta wak mi tata, Lisele. E ta bes ta bisando mi, hende ku tabata bon bon, hende ku ta tin hernia, hende ku ta mester djis hasi un operashon di hernia. Anto m'a para bo paga tinu bon bon riba e kos, ku tur e remedinan bira mirando kiko ta pasando ku Nelly. Ke men e men remedi ta hasi su sanger bira manera un sludge, ke men ku su pianan ta bin hincha, ku e no tin e sirkulashon mas. E men remedi ku nan a dun'é despues, mi ta duna e nòmber tambe, clozepine, tambe ta un remedi hopi peligroso ku ta bisa brain damage. Kiko a pasa ku esaki? Bo ta mira kon mi tata ta mira yen kos straño ta papia bisa mi, ey ku e kos, ku e kos, anto mi a para analisá tur e koki, anto einan mi a kuminsá haña, ey, tin un kos no ta kuadra ki nan, pasobra kiko ta pasa mañan bo ta haña, bo ta bai yama e persona aki loko, pero no ta e su mesun persona e momento e ta papiando. Anto bo bai Bo dun'é ko hasié loko. Korekto, anto si bo Bo papia dun'é ko. remedi pa. Korekto. Awor kiko ta pasa? Bo ta keda para riba dje, bisando por ta mañan, bo ta bisa, No, ta el e loko la bira kiko kiko, kaminda ku ta bosnan a dun'é kos di ku el a yega den e lokual ke ta awoki. P'esei, wak, mi a bisa poko di mi a yama, mi a splika e lokual ku a pasa ku Nel, ami no ta muchu di akuerdo ke kiko a pasa ku Nel. Pasobra kuantu di e otronan ku ta kometé kosnan froude grandi ta sali liber? Bo komprendé? Kuantu di nan? Bo komprendé? Pasobra mi sa ku Nel tambe a papia semper kontra. Di makamba nan tambe. Mi ta bisa ku manera ku ta flat mi ta bisa ku mi no tin no di gaña nada mi ta papia ku flat pasobra mi dueño hopi stret. Anto. Ke mende tin un situashon Korekto. final ku a ku a papia ku nan a. Korekto. Pasobra wak, ami por bisa asina ke wak, bo por pasa mi un angua ku ami no ke. Pasobra bo ta kue mi tene mi bo ta pasa mi angua. Awor kiko ta pasa mañan? Kiko ta pasa mañan ku bo a pasa mi angui, anto si mi ta alerkis di algu ku bo a mata mi ho? Ke Kiko ta pasa bin na afó? ke ke kaso ki ta anto? Splika mi. Wak, ami a sigui un programa di nochi, anto ami a tende bon kla, mi ta kere piloto tambe sa, tokante ku nan e ta splikando ku el a ta wardando si riba su abogado, anto ku nan a bini tenele, anto ba su karson anto pas'é hongua. Korekto. Anto ami. Kon kon esei me me me. P'esei ami ta bisa ta kon nos ta bayendo riba e nivel aki na Boneiru anto. Gaña gaña ta gaña no? Gaña ta gaña? Mi no ta kere ku lo ta gañando. Ya bini radio bin gaña ku ei? Mi no ta kere lo ta gañando. Pasobra esei nan bisa un hende ku a por konsina gaña gaña ota loke ta. E sumana ta hasi kiko ta hasi kiko anto anto esaki ta e otro punto. Pasobra den dje Ba so pas'e tene. angua, ba pas'e angua anto por ta ke angua i duna un bijwerking ku pone bira loko. Anto mañan bo ta mand'é den un lugar hende loko bisando ku e ta hende loko e ta. Bo komprendé? Ante ku nan ki ante ku nan ki no ta bin afó. Ante ku nan ki te ku nan ki nos ta papia di inhustisia. No, pero e koki koki no hustisia, e koki a bai otro nivel, e koki nan yama krimin. Kriminal. Kriminal, e koki ta te ku nan ki ta aktonan kriminal nan ta. Nos a hopi suave ki nan, manera bo bisa ei, e gai e manera ke a bisa den su den su kos la skibi aki, e bisa e yama nos humilde. E yama nos humilde, tipo cosnan asina, pero e koki ta algo criminal. Correctamente. Lo cual nan bezig cu nei. Antes ei nos no conoce palabranan aki, so nos ta mira berdad, ta dokter, ta hende color blanco, ma nega ke scribi cama, ta kico. Anto, anto con e nivel nos tin cu bisa splica e koki, pasobra si no, si no, si e cuminsa na un, e sigui na e otro, e sigui bin pa e otro. Anto dia cu abo a na beurt, un tin hende pa yuda bo. Pasobra si bo keda ketu ketu tuma laga nan hasi abusa di otronan. Korekto. Ta p'esei nos tin papia, p'esei nos a bin papia awe, p'esei nos a bolbe papia djaluna, nos a bolbe papia djarason, nos a bolbe djabièrnè Pero nos a bin bo sa kiko ta e papia. otro fuente tambe ku Hulanda, na modo di bisa na Merka bo por su un dòkter. Aki nan na Boneiru mi sa kiko ta pasando por ta e sistema di Hulanda ku nan ta nan ta epoka aki nan na modo di bisa ku nan tin e poder ku e fuente ku nan ta defende nan dòkternan. Ta keda ken ta ken tin lei den su man kina? Ken ta e guesnan? Awel, ami no por. Ta ken ta procurador? Ken ta tur e kon sa e. Busa, si, busa am Elvis am ta tin un bia Suzy Todé ta den un programa, anto el a splisa mi ku preferibel bo traha un karta pa bo mustra ku bo tin permit pa bo dòkter di kas bin mei den kamer ku bo. Korekto. Mi a komprondé di Suzy ku dòkter di kas no mag di drenta. Dus e koe no ta eerlijk, no por. Dus el a splica mi cu mester traha un carta pa, bo sa, pa e mag drenta. Dus e ora ei na scondiendo algo cu Correcto, paso e wak. dokter di cas no mag di sa Correcto, kico wak. Si pasando bo tin cu bo mi. dokter di cas, bo dokter sa fe Tur tempo bo cos di chikito bo. tur cos di bo. Juist. Awor con e dokter no por yega den presencia di un hospital pa e duna locual por ta e por bisa bo esaki no ta bay cu e persona aki, esaki no ta bay cu e persona aki. Bo comprende? Paso awor aki ya, mi sa bo, bo tin hopi dokternan di cas, pero si si bo en berdad Ku nan ta reparká riba dòkternan di kas ta otro. P'esei nan tambe tin kosnan ku bo tin bai wak mas detayá, no? Tin un dòkter di kas ku mi mes a mi ora mi bai dòkter di kas, mi a bai ñame ku otro hulandes. Dus no ta mi dòkter di kas. Bo drenta bai pero bo yega haña un otro persona. Pasobra Dus ami. pa manera e ora ami mes a mak mi un biaha no segun mi tres aña pasá e cosa ta. Mi a yega kere ku ta mi dòkter di kas pero ta otro hende a sinta einan. Anto mi a puntr'é unda e persona ta i di ku mi no ta e awe, ta nan ta e awe. Korekto. Mi bai splika mi kos personal na abo promé biaha mi ta papia otro biaha mi wak ku dus bo sa dus amo a kon bis'é algu otro pasobra mi den momento mi no tin konfiansa yega papia ku hende ku mi konosé. Korekto. Dus mi no sa ken e ta. Dus e kos tambe e nan ki tin komprondé ku hende a sinti nan malu ora ku nan yega onverwacht haña un otro hende den e kamber. Wak, ami lokual mi por bisa di esaki tambe ta, manera lokual bo bisa kinan mi ta bisa otro un banda, wak, mi ta bisa wak. Semper bo mester ta mes ku bo tin un outo, bo tin pone un computer, bo tin bai teste pa wak kiko su foutnan ta, prome bo bisa ta kiko ta e foutnan. Ta mes ku un hende su kurpa, bo tin ku bai cheke, hasi analislashon prome ku bo bisa tene ke dune un paracetamol. Pasobra manera bo yega un dòkter bisa un kos, bo ta bisa bo tuma un paracetamol. Paskiko bin dòkter mendo? Korekto. Awe keda kas tuma paracetamol no? Juist. Pasobra, bon, nos ta comenzando met tardi cu Elvis Soliano y Shair Dimes. Nos ta yegando na cuminsa den recta final aki. Shair, bo tin un punto mas aki of? Mi punto ta, ya, sigui abri wowo, pueblo tin sigui abri wowo pa wak kico ta e cosnan cu a bay na robes riba Boneiru over di dokter tambe. Over di nan famia mes ora nan bai dokter wak kiko nan tuma of no tuma cierto remedi ei mes pasobra bo no sa kiko nan ta. Anto pafó di hospital wak bon riba kaya ku ken ba deal anto tuma konseho den e nan ku sa mas di e kosnan ku bo no sa. Dus papia ku otro tuma tuma konseho di otro kesainan. Dus esei bo bisa. Si nos ta biba e den etapa nos kere ku nos tin ku stimulá komo se stimulá. I no kibra otro en bes di ora ku wende bisa bo un kos. Pasobra ora bo mira wende skibi algu òf bisa bo un tipikonan ku abo no ta wòri kuné den dje, no bai kibr'é. Djis tene bo opinion pa abo òf bis'é, No, mi ta wòri ku e tipi kosnan ei, bo sa? Pero nan ke nan ke defendé. Sí, no bai defendé e malu. Sí, kontra di e persona. Sí, mi tambe ripará e kos hopi, bo sa, riba Facebook, e kos ta algu manera masha. Masha ko E opinion. No en ami koe ami yam'é ta un sintoma ami a yama nan bomba si bomba si ta bomba ta un si bomba ta bomba ta un kos ku ser bomba ta un kos investigá no nos a kustumá ku e palabra nos no a splika no ta un kos a wòrdu investigá sientifikamente ta un un fenomeno mi a bisa e tardi bai wak basha B A S J A basha riba internet. Ta un ta un kos ku a wòrdu investigá dor di sientífikonan. Ta un sistema di wak e hendenan mi ku kubu ora ku nan bisa algu pa defendé esun koló blanku, esun ku tabata bo kos. Ta un kon ta un kon normal, nan mes no sa. Nan nan ta bisa nada, nan ta buska nada. Asina abo pone un ko, nan bin ataká abo, defendé un hende ku no ta ei nan mes. Ese hende por ta esun kos skibi, e no ta lesa e kome. Nan pa sali defendé. Esei bo ke men? Nan sali defendé. Anto anto nan pa nan ker sa masha kos nan sa abo negativo, abo kiko, abo kua. Pero pero abo kritiko bo ta. Tambe kon ke mucha homber tambe splika of e mucha señora mi no sa ken e persona ta. Mane el a splika tambe ku ora ku bo bin bai riba e kosnan pa e otro persona bo bira kritiko. Despues bo kuminsá kritiká muchu. Pa nan tur kos a kritiká malu. Bo duna un kritiko. Critica bon, pasobra tur cos pa nan a malo. Bo keda critica, critica. Bo bisa un hende, un persona, un algo, ta critica malo. Dus bo no por bisa nada mas hoor. Awor si, awor rato. Awor si bo lo bisa asina aki cu nan a pone, nan a apunta secretario di Eilandsgebied Boneiru, di territorio Boneiru, un macamba. Ta un cos bon ta un cos malo ta? Ta un critica bon, critica malo. Bon, mi mira ñun tera yega pa representá ke men anto riba ta bisa ora tin ñun hende ku tin un base ki nan na Boneiru ku tambe ku por yega na un funshon asina. Ta kritiká nos kritiká aki o ta bèrdat nos a papiando aki? E imposibel despues den aña 2021 Wak, ami ta bisa siglo ku ta 21 simpel, wak bo James, tin ami ta un bisa ku ta boneriano. simpel. Komo un gobièrnu ke sa kiko ke ke mester den den na modo di bisa ekonomia tur e otro kosnan aki. Anto ora e mester por pusha nos yuiternan kaminda ku tin un buraku laga e bai studia, anto mañan ku bo bisa tene ke bo tin un bonderiano representá aki nan den un trabou. Bo komprendé? Pasobra mi ku bo ta bisa bo tin hendenan ku ta bin Feruba bin traha akinan, milieu ku tur eseinan ta traha den nan. Awor bo ta puntra kiko ta pasando? Pero nos ta lag'é asina aki, lokual ku ami por bisa ta nos bonderiano mester kuminsá uni ku otro. Anto bin ta franco riba e cosnan, anto stop di keda laga sen influencia nos bida. Ok. Danki Elvis, danki Shair. Yes, danki Elvis. Y nos a yega na final di programa, nos ta desea bo un dushi weekend. Otro siman nos ta e bek djaluna 5 or cu un programa similar. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor.